Gimnasia Cerebral y Lectura de la Biblioteca BS Salón de la Fama. En esta ocasión tendremos 2 libros para los más pequeños de la casa. Empezamos. Primer ejercicio, cabecita adelante y atrás, contamos 3, 1, 2, 3, los lados, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1. Uno, dos, uno, dos. Levantamos nuestros brazos, vamos a cruzarlos. Vamos a hacerlo más rapidito. Hacemos remolinos, 1, 2, vamos, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Listo, hacemos 2 aplausos y luego lo que yo les diga. 1, 2, cabeza. 1, 2, nariz. 1, 2, orejas. 1, 2, cachetes. 1, 2, hombros. 1, 2, panza. 1, 2, cachete. 1, 2, ojos. 1, 2, cabeza. 1, 2, cintura. 1, 2, cabeza. 1, 2, hombros. dos, tres, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1.
muy bien hecho. Nos vemos la próxima semana en más de Gimnasia Cerebral y Lectura de PS Salón de la Fama.